Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däärä. Ɣän gatdun ni Biɛl Jɔt Dubi nööŋ thuk läärä kä Manuel Dial TV kɛ cäŋ kä 10 kä pay in 11 in ruɔ̱n 2025. Kɛ pek run waŋ ɛnan pay wä kɛ jɛn cäŋ ɛ walɛ kä ma jɛn ci ko̱r yiëër kam nɛnɛ da̱ŋ rɛw tin kɔn ti la cuali IO Kitgwang kɛnɛ IO Doctor Riek Machar Tɛth Dhur Gön kɛ ko̱r ɛnan ca tɛɛr ɛ kɛn jɛn ɛ thil liɛŋ kamnikiɛn kɛ ta̱a̱ ɛnan nɔŋ tɛɛr kɛn jɛ kɛn kɛ kui̱ ko̱r ɛnan ci tuɔɔk kä kɛ. Jɛn ca kään ca rɔ̱diɛn liɛŋ kɛ gua̱a̱th mi bäär kä jɛn cɛ tuɔɔk ɛn walɛ wee ca rɔ̱diɛn duac mac kä ta̱a̱ ɛnan nɔŋ ca duac rɔ̱diɛn mac. Bia rɔ̱dun pal piny kɛ jɛ kä bä jɛ lat yɛ thil in gua̱a̱th mi bäär mi dɔ̱ŋ bä wä thi̱n. Bä lat ni yɛ news kɛ ta̱a̱ ɛnan nɔŋ bä käm ni jɛ yɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ ɛn täämɛ. Kɛ ko̱r ɛnan ci tuɔɔk rɛy dhuaar kä Pieri kä Uror County kä Jonglei State. Kamä dee ni da̱ŋ rɛw tin kɔn ci nyieny kä Uror County. Jɛn ɛ thil liɛŋ rɛy dhuaar kä Uror County. IO Kitgwang kɛnɛ IO Doctor Riek Machar Tɛth Dhur Gön kɛ pek ëëdan ëë ca yiɛn ni Doctor Riek Machar Tɛth Dhur Gön. Jɛn ci nɛy ti ŋuan ni kɛn kä opposition ni diaal tëë kɔn dee te dɔɔr. Jɛn ca rɔ̱diɛn rol kä cikɛ nyuur kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ jɛn dee ta̱a̱ ɛnan ɛdɔ̱ŋ dee tɛɛr ɛ ko̱r rɛy dhuaar kä Junub Sudan dee guic ɛ kɛn kɛɛl. Jɛn kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ci IO ɛnan dɔ̱ŋ te kä Greater Lɔw kɛɛliw cɛ cu nyuur kɛn Kitgwang kɛnɛ IO Doctor Riek Machar Tɛth Dhur Gön kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ jɛn dee ko̱r ɛmɔ jɛn dee jɛ tɛr kɛɛl ɛ kɛn i̱di. Kɛ kamdiɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ jɛn tekɛ kɛ mac mi dɔ̱ŋ ca naŋ ɛ ji̱ Kitgwang ni kɛ kɔr run da̱ŋ diɔ̱k ti ci wä. Mac ɛmɔ jɛn mëë cikɛ cu mat ca jɛ la̱r ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn bɛ te kɛɛl kɛ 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 mukthuliyɛdiɛn. Jɛn ci thil liɛŋ mi tɔt jɛn cɛ cu tuɔɔk rɛy dhuaar kä Pieri kä Payam kɛ Uror County. Kɛ gua̱a̱th ɛ ruɔ̱n wanɛ nɛmɛ jɛn ci thok cu ben kä nɛy tin kɔn ɛ la guɔ muɔ̱ɔ̱r tin kɔn ɛ la guɛy kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn kiɛ dɔ̱ŋ la li̱ŋ. Jɛn ca jɛ guic ɛ ɣöö mac go̱rkɛ jɛ nɛy tin kɔn ɛ la ji̱ Kitgwang ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn ba jɛ nööŋ kumɛ mi nanɛ te kä Yuay kä headquarter Uror County. Kɛ jɛn cɛ cu tuɔɔk ɛ ɣöö nɛnɛ ca jɛ nhɔk ɛ nɛy tin kɔn ɛ la caap tin kɔn ɛ te kä Pieri Payam. Ca nɛy tin kɔn la ji̱ IO bä cikɛ cu lo̱k kɛ ɣöö la̱rkɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö mac ɛmɔ jɛn ɛ mac IO cɛ dee tuɔɔk ɛ ɣöö nɛnɛ dee yɛn ɛ nööŋ nɛy tin kɔn ɛ la kumɛ mi nanɛ te kä Yuay kä Uror County. Cikɛ cu nyieny kɛ gua̱a̱r ruɔ̱n waŋ ɛnan kä ci mac ɛmɔ ɛn täämɛ jɛn cɛ duɔth kɛ nɛy tin kɔn ɛ la ji̱ IO. Cɛ lɛ ŋuɔ̱t kɛ mi dɔ̱ŋ bɛ te tetdä Kitgwang. Ruac ɛmɛ ca jɛ lat ɛ nɛy tin kɔn ɛ la lät kɛɛl kɛ Manuɛɛrä TV ɛnan ɛ dɔ̱ŋ te kä Payam kä Pieri kä Uror County. Bia tekɛ li̱eŋ yɛn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ta̱a̱ ɛnan dɔ̱ŋ ca tɛɛr jɛ ɛn ko̱r ɛmɔ. Ɛ ɣöö ɣän thilɛ gua̱a̱th mi bäär mi dɔ̱ŋ dee wä thi̱n thilɛ detail ti ŋuan te dɔ̱ŋ bä kam jɛ kɛ kui̱ ko̱r. Ɛn ni ɣöö malum ɛ dun kiɛ thok ɛnan dɔ̱ŋ bia naŋ ɛnan bia jek kä TV dun. Ɛ ɣöö puɔ̱ny ma yɛ mɔ jɛn cɛ duɔth kɛ nɛy tin kɔn la dee Doctor Riek Machar Tɛth Dhur Gön tin kɔn ɛ te kä Pieri kä Uror County. Kɛ ɣöö jɛn ci caap ti kɔn la caap Pieri jɛn cikɛ gaak kɛ nɛy tin kɔn larkɛ jɛ kɛn. Ɛ ɣöö mac ɛmɔ jɛn dee jɛ naŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Yuay headquarter. Ɛnan ɛn dɔ̱ŋ ku dee ni ja̱a̱n kuk lɛ te thi̱n. Larkɛ nɛ ɣöö mac ɛmɛ la gaŋ kɛ jɛ kɛ jɛ bɛ ɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ dhuaar kä Pieri. Ɛn ɣöö ɛn täämɛ ŋuɔ̱t ɛ bɛ te kɛɛl kɛ IO kä jɛn ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ bä tuɔɔk. Ci mac ɛmɔ ɛn täämɛ jɛn cɛ duɔth kɛ nɛy tin kɔn la ji̱ IO Doctor Riek Machar Tɛth Dhur Gön kä ni ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö rɛy dhuaar ɛn täämɛ kä Uror thilɛ ram mi lɛl ɛ ŋot kɛ ko̱r rɛydɛ. Jɛn cɛ tuɔɔk niɛŋ kɛ gua̱a̱th wä run ca lo̱o̱n rɔ̱diɛn kä jɛn cɛ juɔth thuɔ̱k niɛŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö mi nan ɛ la̱t kɛ kɛ nɛy tin kɔn ɛ la ji̱ Kitgwang ca jɛ mat kɛ caap tin kɔn ɛ la caap Pieri kiɛ ji̱ Uror County. Nɛmɛ jɛn nan dɔ̱ŋ bä ka̱m yɛn täämɛ kä bia jɛ li̱eŋ kä jɛn thuɔ̱kdɛ nɔmɔ mi dɔ̱ŋ wɛl ɔ tekɛ mi dɔ̱ŋ bi lɛ wä jek. Biɛ lɛ wä nyɔk kɛ li̱eŋ kɛ gua̱a̱th ɛ dɔ̱ŋ biɛ lɛ wä jek thi̱n ɔ. Ni ɣöö mi nan ɛ la news dun ɔ gɔaa dɔ̱ŋ bä ka̱m yɛ ɛ jɛn nɛmɛ cia li̱eŋɛ. Kɛ pek ɛ pan kä rɛy dhuaar kä Ethiopia kɛ dhɔr mi la cɔal i̱ 30 minute area kä Gambela Ethiopia ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛydɛ kä Bär. Jɛn ca nɛ kɔn ca kɛ makä kɛ rɛy dhuaar kä 30 minute area. Dhɔr cɔal i̱ 30 minute area jɛn nan ɛ määth kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambela. Ca na mak thi̱n ɛ pan ɛ kɛn kɛ buac ca̱ŋ kä ca na duac mac ɛ kɛn ɛ ni ɣöö ci nɛy tin kɔn tin la Nuääri tin kɔn cieŋ kä 30 minute area ca rɔ̱diɛn gaŋ bä. Ɛ ni ɣöö ci buɔ̱t kɛl cɛ pɛn puɔ̱ny ran kä kɛ. Buɔ̱t ɛmɔ jɛn ɛ buɔ̱t mi puɔl ɛn täämɛ ja rɛy dhuaar kä Gambela kä Teaching Hospital. Jɛn ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat ɛ nɛy tin kɔn ɛn dɔ̱ŋ la lät kɛɛl kɛ Manuɛɛrä TV ti kɔn ɛ tɛn thɔ̱ŋ mi. Ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ ɣöö ko̱r ɛmɔ ca tɛɛr ɛ puc pan ɛ kɛn kä jɛn ci naath cikɛ kään thilɛ lia̱a̱ mi ci tuɔɔk thi̱n ci te ni buɔ̱t thi̱n kä buɔ̱t ɛmɔ bä cɛ la buɔ̱t mi puɔl. Ɛn täämɛ ja rɛy duël wal kä Primary Hospital kä Gambela. Jɛn ca ruac ɛmɛ ca jɛ lɛn ɛ lat bä kɛ Nuäär tin kɔn ɛn dɔ̱ŋ te kä 30 minute area wi̱n mi ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ ɣöö kumɛ mi nan la kumɛ Gambela. Jɛn cɛ kään cɛ nɛy luäŋ kɛ mi gaŋ ɛ naath kiɛ dɔ̱ŋ cɛ mal cɛ luäŋ kɛ mi lätdɛ jɛ kamä Nuääri kɛn ɛ Bär ɛ ni ɣöö kɔn Nuääri tin kɔn ɛ te kä 30 minute area ci nɛy lar ɛ ɣöö nɛnɛ bi nɛy rɔɔdɛ gaŋ kɛ kɛn nɛy tin kɔn tin la ba na bi na baŋ ɛ kɛn ni Bär. Ni ɣöö kɛn mi wäkɛ wä luny jɔk jɛn bi nɛy kɛ tëër ko̱r mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ ci nɛy bi lɛ cuɔ̱ŋ. Amäni ɣöö nɛnɛ bɛ gua̱th ti kɔ̱kiɛn rɛy dhuaariɛn kɛn bäär bɛ jɛ cop. Ca ruac ɛmɛ lat a kɛn nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ te kä 30 Minute Area kɛ ɣöö kɛn ci lɔcdiɛn cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kumɛ mi nan la kumɛ diɛn ɛnan te rɛy dhuaar kä Gambɛla. A riet ɛmɛ ca jɛ lar ɛ kɛn kä jɛn ca guic ɛ kɛn ɛ ɣöö nɛmɛ cɛ bi tuɔɔk amäni ɣöö ci Gambɛlɛ cɛ duth jiääkä kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ bi wɛk kɛ jɛ kɛ wä nhiam. Te ti kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ bä ka̱m yɛn tɛmɛ kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ banɛ rɔ̱dan wä nyɔk kɛ jɛ kɛ tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ bi wɛk kɛ ben ni run kɛ jɛn wä ki̱t ca̱ŋ da̱a̱r ɛmɛ. Banɛ kɛ wä nyɔk kɛ liɛŋ kä gua̱ndan ni ci ba jɛ gɔw kui̱ ruac kɛ tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ bi wɛk kɛ ben tɔ mi wɛk wä bɛ raar. Bi jɛ guɔ̱ɔ̱r kä bi news ti dɔ̱ŋ bi kɛ wä nyɔk liɛŋ kä jɛ kä dɔ̱ŋ bi mi dɔ̱diɛn. Dɔ̱ŋ ka̱n ka̱m ji̱ tɛmɛ rɛy news ɛ dun ɛmɛ dɔ̱ŋ bi ɛ wä nyɔk kɛ liɛŋ kä jɛ kɛ kɛn kɔr tha̱a̱ŋ ti dɔ̱ŋ bi wɛk ben tɔ. Banɛ jɛ kä bia ŋäc ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ cä luny kä TV dun kɛ news kun. Mi ŋäc jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ la guuri ɣä kä Manuɔrä TV ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ thaak wa̱a̱ däŋuan ɛmɛ täämɛ ku la thaak wäl rɛw kä East Africa local time. Bi ŋä guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ɛn mi ci ɣɔw ba cɛ la cäŋ däär kɛ thaak wa̱a̱. Bi ŋä guɔ̱ɔ̱r kä bä ji̱ kam news tin kɔn tin ci ba rɛy dhuaar rɛy cäŋ Nuäärä kɛɛliw. Bärɛ kɔ gak raar kä bia duɔth kɛ mal ɣän gatdun ni biɛl cɔt dup la nuŋ yɛ thuk lääri kä Manuɔrä diaal TV kä Cairo. Bia tekɛ mal kä banɛ jɛ kɛ run kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ. Bye bye.